Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi saya bersama Dirjen. Kali ini saya akan makan ikan mas 2 ekor, ikan goreng mas ya 2 ekor. Ini beratnya ini sekitar 700 gram atau 7 ons. Dan nasinya banyak guys. Kemas di sambal tarasi, maknyus, ditemani dengan sayur kelor. Ini ada daun kelornya, ini ada buah kelornya. Ini saya masak bening ya. Coba. Oh, enak. Dimasak bening asam ya, enak. Guys, kita mulai ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sayur kelor guys. Lupa guys, sudah terlanjur lapar ya. Ini sayur asamnya, sayur bening asam, asam.
telur guys, ikan mas 2 ekor. Pelan-pelan ya, banyak tulangnya. Masya Allah, enaknya. Sama nasi sedikit ya guys. Lagi enak, enak sayurnya, enak ikannya, enak sambalnya, semua enak guys. Enak. Saya suka kepala ikan guys, kepala ikan enak. Enak, enak. Tulangnya banyak.
Masya Allah. Telurnya guys, telur ikan. Oh. Enak. Enak sekali sayurnya guys. Masya Allah. Makanan sesederhana ini, makanan mengalahkan makanan yang enak di restoran bagi saya.
sayurnya guys, sudah tinggal sedikit, tinggal kuahnya habis. Tulangnya oke guys, sisa tulangnya ini semangka. Oke, sekian dulu video-video saya. Ini habis semua ya guys. Sambalnya masih ada sedikit, sayurnya juga tinggal kuahnya sedikit. Sampai di sini dulu video saya. Tunggu video-video saya selanjutnya ya. Jangan lupa like, subscribe, nonton, dan share ke teman-teman ya. Dadah, bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.